Сӗнтӗрвӑррипе Елчӗк районӗсенчи халӑхӑн социаллӑ ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен центрта ӗҫлекенсем ваттисен ҫурчӗсенче пурӑнакансенчен суя майпа укҫа илсе тӑнӑ. Ҫак тӗрӗсмарлӑха вырӑнти прокуратурӑра ӗҫлекенсем тупса палӑртнӑ, ҫийӗнчех тивӗҫлӗ мерӑсем йышӑннӑ. Ҫирӗклӗ Шӑхалӗнчи ватӑсемпе сусӑрсен стационар уйрӑмӗнче 19 ҫын пурӑнать. Вӗсене кунта пиллӗкӗн пӑхаҫҫӗ. Тивӗҫлӗ канурисем валли ҫуртра тӗрлӗ ҫӑмӑллӑх пур. Анчах та 2015-мӗш ҫултан пуҫласа кунти инвалидсенчен социаллӑ пулӑшу ӗҫӗсемпе усӑ курманшӑн паракан укҫана кашни уйӑхрах тытса юлнӑ. Саккун тӑрӑх ваттисен ҫуртӗнче пурӑнакансенчен вӗсене пӑхнӑшӑн пенси укҫин 75 процентне кӑна тытса юлма юрать. Ҫав шутран хӑш-пӗр ҫынсем эмел вырӑнне те компенсаци илеҫҫӗ. Вӑл укҫана вара тытса юлма юрамасть. Анчах та Елчӗкри халӑха социаллӑ пулӑшу паракан центрта ӗҫлекенсем ҫакна пӑхӑнман, йӗркене пӑснӑ. Ҫак ҫитменлӗхе пӗтерес тесе прокуратура ҫийӗнчех представлени тӑратнӑ. Районти халӑхӑн социаллӑ ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен центр сусӑрсене эмелпе тата сипленмелли вырӑна тӳлевсӗр кайса килессипе усӑ курманшӑн памалли укҫаран пӗтӗмпе 120 пин тенкӗ тытса юлнӑ. Ҫавна май кашни инвалид вӑтамран 10 пин тенкӗ ҫухатнӑ. Центр директорӗ Галина Лаврова ҫак пулӑм хыҫҫӑн хӑйӗн ирӗкӗпе ку ӗҫрен кайнӑ. Унӑн тивӗҫне халӗ вӑхӑтлӑх ҫемьепе ачасене пулӑшу паракан уйрӑмӑн ертӳҫи Зинаида Орлова пурнӑҫлать. Ҫак пӑтӑрмах пӗчӗк ӑнланмалӑхпа ҫыхӑннӑ пуль тесе шутлатпӑр эпир халь. Мӗншӗн тесен правило ҫинче ҫак йӗркене уҫӑмлӑн ӑнлантарса паман. Халӗ эпир ватӑсене укҫине каялла тавӑрса пама пуҫланӑ, ҫитес уйӑхсенче ҫак ӗҫе вӗҫлесшӗн. Ваттисен ҫуртӗнче пурӑнакансем кунта ӗҫлекенсем ҫинчен ырӑпа кӑна калаҫаҫҫӗ. Халӗ сусӑрсем те компенсаци укҫине каялла тавӑрма пуҫланишӗн савӑнаҫҫӗ. 82 ҫулти Вениамин Прокопьев, сӑмахран, пенсирен тытса юлнӑ 10 000 тенкӗне ҫийӗнчех тавӑрса пачӗҫ тет. Тыл ветеранӗ паян хӑйне пӑхакансене тав тӑвать. Пурӑнма кунта лайӑх, таса, апатлах ӗҫтереҫҫӗ, кӗпемсем ҫӑваҫҫӗ. Комнатсем таса, вырӑнсем таса. Мунча кунта хамӑр комната ҫумӗнчех. Район прокуратури халӗ социаллӑ центрпа ҫыхӑннӑ пӑтӑрмах мӗнле вӗҫленнине асӑрхасах тӑрать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Александр Яковлев.